Nyob zoo sawv daws, nyob zoo tag nrho rau ib co phooj ywg txhua txhua leej txhua txhua tus yom. Xws li ob peb hnub no nkag rau YouTube mas tsuas pom hais tias Hmoob Xa Pa Lauj Kai zij poj niam tas li tas li xwb. Yog li hnub no kuv yuav rov qab los teb cov lus rau peb sawv daws yom. Xws li kuv saib mus saib los mas twb tsis yog uas hais kom Hmoob rov qab thim xeev rov qab los ua neeg zoo li luag lwm lub teb chaws. Kuv saib saib mas zoo li muaj ntsis ua plaub nyob rau saum YouTube lawm yom. Thiab tsis tas li ntawd, nej cov zij zij poj niam no los ho tsawg zij thiab, ho cov mus thaij thaij coob li coob es rov qab muab coj los tso rau saum YouTube no nej kuj tsum thiab. Raws li kuv pom ib co phooj ywg lub tsiab peb caug no mas mus ua si mas tsuas tias nqa rawv xov tooj ntawm tes mas thaij txhua qhov txhua chaw, thaij dab ub thaij dab no, thaij txhua txhua qhov xwb. Nej los ho tsum qhov no thiab es tsis txhob thaij thaij ntau ntau yam li no coj mus tso rau saum YouTube. Pom Hmoob zij poj niam los ub maj ceev nroos mus thaij, ho cov uas thaij ntawd los phim nkaus cov thaij thiab, ho cov uas pom rov qab muab coj los hais thoob teb thoob chaw no los kuj, cov ntawd los kuj phim nkaus cov ntawd thiab. Ib co zoo li ib co nkaus xwb yom. Ces yog li no hnub no kuv yuav los hais rau peb sawv daws kom uas tsis txhob hais hais peb cov Hmoob Viaj Nam thiab. Qhov no kuv tsis hais cem nej, qhov no kuv tsuas los hais hauv nruab nrab kom nej ob tog tsum. Cov thaij los tsawg tsawg thaij thiab yom, ho cov uas pheej muab pom pheej muab coj mus hais, muab cov video ntawd txiav ib qho coj los tso ntawm no, ho rov muab yus cov uas yus hais hais lus no ib qho txiav coj los tso rau, es yus mam li hais coj mus phim qhov ub qhov no. Nej los ho tsum thiab tsis txhob hais hais thiab. Raws li kuv saib thiab kuv pom mas ntau tshaj plaws twb tsis yog cov Hmoob uas Hmoob Nplog los yog Hmoob Thaib Hmoob Meskas tej ntawd hais lawm yom. Peb cov Hmoob Viaj Nam tab sis yog nej cov nej nyob txawv xeev lawm yom, nej cov nyob rau Tiên Quang, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu tej ntawd yom, mas nej kuj nrog lawv los hais tag nrho rau peb cov Hmoob Xa Pa hais tias zij poj niam. Tiam sis nyob rau ntawm nej lub teb chaws tsis paub hais tias xyov nej zij li cas lawm, vim tias nyob rau ntawm peb lub teb chaws ces nws muaj muaj cov khaib du li tuaj ces yog tias peb zij lawv pom ces lawv kuj tau thaij thiab ces nej thiaj tau pom thiab. Ho cov neeg los kuj nquag nquag thaij thiab nej thiaj tau pom nyob rau hauv Facebook los yog hauv YouTube. Yog li no kuv xav tias nej yuav tsum tsum thiab, peb cov zij zij no los peb ho tsum thiab, ho cov uas hais hais no los ho tsum thiab. Yog tias nej tsis tsum nej pheej hais li no ces lawv cov zij ntawd na yom, nej hais li ntawd yog lawv hnov ces lawv ho npau taws ces lawv ho ua me ntsis plaub rau nej ces nej ho npau taws thiab ces nej ho rov qab ua me ntsis rau lawv thiab ces ua ua ces yog ua plaub lawm xwb. Kuv hais li no ces kuv kuj yog hais zoo, kuv tsis yog hais phem tsis hais thuam rau leej twg na. Yog li no nyob zoo sawv daws ua tsaug ntau. Vam thiab cia siab tias nej coj kuv cov lus no coj mus xav tej zaum nej yuav paub thiab nej yuav pom tau lawm hais tias yog li cas no ne. Kuv muaj ntsis maj hauj lwm thiab ces kuv yuav mus ua hauj lwm yuav mus ua teb lawm os. Hais li no rau nej xwb os.